COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i tet ti in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Mepek sawm ka khual lam a tluang ko. Teinak cu Pathian kut ah a um tiin Minister Pu Viko nih a chim. USDP nih cozah an ser ahcun kuli nan phur ṭhan lai tiin NLD nih mi an hlen hna tiah Pu Zo Peng nih a chim. Tutan thimnak ah CNLD party dirpi ding le mepek ding in CYN nih cathanh a chuah. Hakha Vomtu Mawng cerhtuar remhmi an lim deng. Mepek sawm ka khualtlawn lam a tluang ko. Teinak cu Pathian kut ah a um tiin Minister Pu Vui Ko nih a chim. Atu hi mepek sawm ah ka mehmun khua pawl ka tluang cuahmah. Nihin tiang ahcun ka tluang ngaingai ko. Teinak belte Pathian kut ah a ummi a si tiah atu lio Chin ramkulh cozah Finance le Planning Minister Pu Vui Ko nih September 28 ah a chim. Kei hi Matupi lei ka si bantukin ka mehmun khuakhat hnu khuakhat in ka kal khawhnak vial ka tlawn lio a si. Nihin tiang ah hin cun 2015 kum thimnak lio nakin ka ṭha deuh lai, ka ṭhawng deuh lai tiin kaa ruah ko. Asinain teinak taktak cu Pathian kut cungah a ummi a si tikah za ah za in ka tei hrimhrim lai ti hi cu ka chim kho lo tiah Minister Pu Vui Ko nih The Hakha Post ah a chim. Atu lio Chin ramkulh cozah Finance le Planning Minister a ṭuan liomi Matupi peng Pu Vui Ko NLD cu a ra laimi 2020 November niriat thimnak ah Matupi Pyine number 2 mi hmun ah Pu Zopa Mawng CNLD, Pu Hmun Sang ENDP le Pi Zin Htwe UDP hna he an i cuh lai tiah kan theih. USDP nih cozah an ser ahcun kuli nan phur ṭhan lai tiin NLD nih mi an hlen hna tiah Pu Zo Peng nih a chim. NLD nih an kan timi cu USDP party nih cozah an ser ahcun kuli pei nan phurh ṭhan ko lai cu tiin mi an lemsoi hna. A ngaingai cu anmah chantu ah Paletwa hrawng cu kuli an phur tiah Thantlang USDP in Pitu Palai aa cuh dingmi Pu Zo Peng nih September 24 ah a rak chim. A ngaite ti ahcun NLD an vun kai bak in AA hriamtlai ti bantuk le tlangcungmi hriamtlai ralhrang an chuak. Anmah nih cun ramdaihnak an ti ko nain 21 Pinlong zong a dong cang. Hihi kanmah USDP nih 2015 kum lio ah zungzal ramdaihnak timi tlaihtleng kan rak aupimi kha mizapi nih an rak kan zum lo i atu belte cu mizapi zong an fiang tuk cang ko. Cucaah 2020 kum thimnak ahcun kanmah kan cak ko lai tiah Pu Zo Peng nih The Hakha Post ah a chim. Pu Zo Peng nih a chim rihmi cu Daw Aung San Suu Kyi zong hi Japan ram a kal lio ah 2008 phunghram hi kan remh ti lai lo tiah a rak chim bal cang. Phundang in kan chim ahcun NCA lamthluan in kalpi an timh nain nihin tiang a buai ṭhiamṭhiam ko. Kumtling lo ngakchia tlaihhrem, lainawn, hotel ah miruak char ti bantuk a tam tuk. Cun Hluttaw Speaker a ṭuan liomi le Chin ramkulh NLD Chairman Pu Zo Bawi lila zong nih Chin ramkulh cu ramkulh le ramṭhen hna lakah ziknawh eihmuar sang bik kan si ti tiang in a chim. Cucu mizapi nih nan hngalh tukmi kha a si ko tiah The Hakha Post ah a chim chap. Pu Zo Peng cu Thantlang peng in Pitu Palai aa cuh dingmi a si i amah he aa cuh dingmi hna hi Pu Van Bawi Lian CNLD, Pu Si Za Cung NLD, Pu Van Za Rung UDP le Salai Dokhar Independent hna an si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Tutan thimnak ah CNLD party dirpi ding le mee pek ding in CYN nih cathanh a chuah. A ra lai ding 2020 thimnak kong he pehtlai in Chin miphun dihlak nih Chin National League for Democracy CNLD dirpi ding le mee pek ding in Chin Youth Network nih cathanh a chuah. 2010 2020 kum cozah pahnih nih an kan hruai cang. Hi cozah pahnih nih Pinlung Agreement tlinter ding lei Federal Pyidaungsu lei ah nihin ni tiang zeihmanh an tuah khawhmi a um lo. Cu a si caah a ra lai ding 2020 kum thimnak ah hin Chin miphun chung in mee pe kho ding a simi hna nih mee kan thlak tikah biatak tein khuaruah kan herh tiah cathanh an chuahmi chungah aa tel. Chin Youth Network Central Committee chungtel a simi Salai Pa Lian nih Chin party zeimawzat hmunkhat ah an dirṭi, an i fonh cang caah Chinmi kan kong hi thuk deuh le fak deuh in an ṭuan kho lai ti zumhnak kan ngei. Pinlung lio in nihin ni tiang kan zoh tikah tlangcungmi dihlak mahte khuakhan lairel tintuk lei siseh, tlukruannak lei zongah siseh a tuah khawh deuh hrim lai ti zumhnak zong kan ngei. 2020 kum rampi thimnak ah tlangcung party hna teinak an hmuh ding hi a biapi tuk ti kan hmuh caah atu bantuk in kan dirpi hna i mizapi sin zongah forhfialnak kan tuah hi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Tlangcungmi hna nih a herhmi tlukruannak, mahte khuakhan lairel tintuk khuasak khawhnak, mahte i uk hruai khawhnak ti pawl hi Federal Pyidaungsu a si khawhnak dingah a dikmi, a tling i a felmi, a pe kho ding hi cu tlangcung miphun ramkhel party pawl lawng hi an si. Ramkhel thlennawnnak ruangah thimnak zong voihnih tiang tuah a si cang. Cozah pahnih nih an kan hruai chungah Chinmi hna kan caah zeihmanh an tawlrel khawh lo le an ṭuan khawh lomi hi hmuh a si tiah an cathanh chungah aa tel. Chin Youth Network timi hi a liamcia kum 2012 lio ah rak dirhmi a si i a bik in Chin miphun kong, Chin miphun hna i kan co hnga dingmi co khawh ding, Chin mino hna i kan sining pawl ah biatak tein rian a ṭuanmi le hram aa bunhmi an si tiah thawng kan theih. Hakha Vumtu Mawng cerhtuar remhmi an lim deng. Chin ramkulh cozah hruainak in Hakha Vumtu Mawng cerhtuar an remh ṭhanmi cu nihin tiang ah zatuak in 75 cu an lim cang tiah ṭuanvo ngeitu hna sin in September 29 ah kan theih. Hakha Vungtu Mawng cerhtuar cu Chin ramkulh zaangleknak zung lei in 2019 2020 tangka kum in tuahṭuanmi a si. Zatuak in 75 tluk kan lim cang. Rung family nih an ṭuan. Hi cerhtuar saknak le remhṭhannak ding caah Chin ramkulh cozah nih hman ding an kan onhmi cu a hmasa ah 3400, a hnu ah 3000 tiin budget a kan pekmi a si tiah ramkulh zaanglek zung lutlai U Tan Aung nih The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh Hakha Vungtu Mawng cerhtuar hi a liamcia 1998 kum siangngakchia zaanglek puai an rak tuah lio ah an rak sakmi a si i atu ah a rawkmi tete a tam deuh caah cozah lungtlinpinak in a thar in an hun remh ṭhanmi hi a si tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Rung Family Company ngeitu Pu Chum Ling nih atu kan sak cuahmahmi hi pe 400 a si i dot 18 a sang. 2020 March thla canceo hrawng in sakhram kan i thok i thla hnih le cheu hi cu a ṭhehnak ah kan caan a dih ko. Atu a ra laimi October thla dih ahcun kan lim khawh cang ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. Vumtu Mawng cerhtuar hi a hlan ahcun dot 16 lawng in rak sakmi a si i atu ahcun dot hnih an chap i minung 6,000 leng tlum in an sakmi a si tiah kan theih. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net nih thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Bimang Hlei Ṭial ka si.